Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun sei reprezenta Governu no Estadu Timor-Leste ba partisipa iha serimónia fúnebre Papa Francisco nian iha Vatikanu, Roma. Primeiru-Ministru em exercício, Mariano Assanami Sabino, ba jornalista sira, bainhira presta omenajen ho votu pezár, asina livru ba kondolénsia iha rezidénsia Bispu, Lecidere, Dili, tersa-feira ne'e. Aleinde ne'e, governu hamutuk ho povu sei kontinua halo orasaun ba Sua Santidade Papa Francisco nia klamar durante tempu ne'ebé determina ona. Para atu fó kondolénsia direta ba Santa Sé, estrutura Igreja Katólika i mós ba katólika iha mundu tomak. Reprezenta governu tomak, Ministru Negósiu Estranjeiru, nia arranka ona ohin ou aban nia arranka ona, para depois bele to'o. I nia sei bá hamutuk reprezenta Estadu tomak ne'e, Primeiru-Ministru, Prezidente da Repúblika. Ne'ebé ita-nia reprezentante bá, mas ita hotu ne'ebé ke ne'e mós kontinua orasaun. Oke. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.